Kardom don marlitum. Nanglitum kadokave do-an aphan sitame Sar Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along kurvangthu pen kardom chepajir-iklo. Don marlitum, pini live video along ilitum lammet lamphong pen cherap-iklok kenangsot sot nei Karbi lamthe isi kaparjap mate one word substitution along sonar kep aputhak ilitum charlipon-iklonang. Pen nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe-ik lang pulote subscribe-ik rinti non, ning pathidun-ik bomnon. Lam kuru ke ilitum kachini kenangsot lapen Karbi lamthe isi kaparjap sitame ilitum kachinipon akenangsot thepik. To tangte pini live video along bidar devi pen ilitum pangchengpon-iklonang. Aphrangsi Jangthu Nempru. Jangthu Nempru kopilo, mane kopi aphansi pudamlo pulote lake Mirjangthu aphansi pudam-iklo. Sodunthu lammet lamphong choklim alam aphan kopisi pu, mate kopisi pudam-iklo pulote lake chini ma nanglitum? Lam marjong pulo. Sodunthu lam choklim pen kaningje lapen ketok aron aphan kopisi pu pulote nanglitum chini-ik ma? Lake lam kuru pulo, mate grammar hai. Assamese pen byakaron pulo hedi, Hindi pen talo. Si byakaron kopilo pulote lalo ilitum definition te klardak pen kachinipon-ik nang ke. Laso dunthu labangke lammet lamphong kasonse abang aphan kopisi pu pulote nanglitum chini-ik ma? Lammetpo pupo, arloso pulote lammetpi pupo. Sodunthu kenangsot nei lake ilitum kadokave hem along ta do. Tangte laso aputhak ilitum chinipon-iklonang. Court arlo kedo amihip aphan kopisi pu? Nanglitum chini ma? Court arlo si kedo do laso amihip. Te laphansi ku labangso amen kopilo nanglitum chini-ik ma? Lake phurung pulo. Phurung pulote court arlo kedo amihip aphansi pudam-iklo. Court arlo ta mihip do mati di, ilitum chotun chotang aphan halaso amihip aphansi pudam-iklo lake. Laso dunthu labangke lekroi kasonse abang aphan kopisi pu? Nanglitum chini-ik ma? Lake bini pulo. Bini pulote lekroi kasonse abang aphansi pudam-iklo. Laso dunthu alamthe labangke kenangsot penta akele kedothu aphan ilitum kopisi pu-ikji? Nanglitum chini-ik ma? Kenangsot penta akele kedothu, laphan ke akele pu-ik henlo. Lasi don marlitum, pini live video along lapu-an-ik vetlo, puthot arni kaprek ilitum chethan ponthik bomlonang. Nanglitum kadokave seme dome thakme pen pansi neliphan ning pathidun-ik bomnon, nanglitum nangkelangdun henlo. Neli YouTube along video kevan-ik longverji aphan jakong kachelongthu atovar-iklo, lasi pansi nang-order bomnon, pansi jakong rang pidun bomnon. Te kadokave seme dome thakme, kardom.